To guys, etia brother, etu Wireless Vlog ase, tai Sangtam manu ase, aro etia Arunachal te tai thaki ase. To iman dur pra tai ahi kena moikhan la jaga explore kuri di ase, aro etu piche te dhunia ke tai bi dikhai di ase. To brother, morom pra apni bi kotha ekta duita viewer khan ke, moi la viewer khan ke apni koi dibi na. Alam la family members, thank you, Alam. Aro by chance kunuba moi la family members bi sai ase koile tu, please, aap log brother Alam, all the way from Delhi, tai bi Delhi pra aise. Moi bi hoi Naga manu ase, hoile bi Arunachal te thake. Tai bi Naga manu ase, hoile bi Delhi te thake. Nijor la pet la sawal ase. Pet la karne, family karne ami khan alag alag jaga te jai kena bohile bi nijor la jaga toh napahori kena ami khan ahi kena nijor la jaga toh explore kuribole mon ja pra. Moi Arunachal pra friends loi kena Nagaland te ahi kena explore kuri perai ase. Kiman tak pare, especially eastern part te ami khan explore kurise this time. Next time, northern side, southern side, aro western side sob te explore kuribole ami khan plan ase. Hoile bi aji karne, this year karne, eastern part tu bishi dhyan di kena ami khan explore kuri aise, ahi kena Mokokchung pahunchise aji. To Mokokchung pahuncha time te yate brother Alam la farm te bi ami khan jai kena one night camping kurise. Bishi bhal pra tai host kurise, bhal pra khilaise, pilaise, eku kami dia nai ami khan ke. To brother ke bi etu karne bi thank you. Aro at present, LOV, Life of Villages laga farm te ase ami khan. To ami khan aji yate pra alag alag hoi jabole ase, nijor nijor ghor, nijor nijor jaga te jabole ase. To iman din bera time te Alam brother pra ki ki ami khan karne kurise, Mokokchung, especially Mokokchung area te ami khan bera time te bishi help kurise, bishi saath dise, etu karne tai ke thank you. To kun kun viewers ase, please, moi la viewers kunuba sai thakile, please pra subscribe kuri dibi, aro comment te likhibi, Wireless Vlog family pra ase. Aro moi la channel nam tu YLS Vlog ase, YLS Vlog. To apni khan tate jai kena search kuribi. Alam la families khan bi, YouTube families khan bi, kiman jon viewers khan ase, morom pra ami khan ke bi support dibi. Ami bi Naga manu ase, Sangtam manu ase, hoile bi Arunachal te bohe. To aha ja olop diktar hoi kena bi, hoile bi adjust kuri kena family samily chari kena ami khan bara tak berai kena aise. To apni la morom tu, apni la pyar tu dikhai kena ami khan ke help kuri, support kuri, age barhabi de koi kena etu request kuribole tai la channel te ami aise. To thank you, brother. Thik ase, thik ase, thank you. To guys, etu etia olop bi lamba hoi ase, hoile bi etu eni time bi family thaki ase, hoile iman Christmas ahi kena moikhan logot din rati enia moja pra enjoy kuri dise, explore kuri dise moikhan la jaga. Etu pra morom pra apni khan viewer khan, please, morom pra Wireless Vlog piche te moi apni khan screen te dikhibo. To apni khan morom pra tai la vlog la nam bi jai kena check out kuribi. Enia hoina apni khan bishi bhal lagibo. Kile mane tai la tu jungle laga bi thake, jungle te jai kena camping ja laga, tate kinika survive kore, etu khan laga, aro etu piche te ephale ephale bera laga, etu khan bishi bhal bhal vlog ahe, tai la content bishi bhal ahe. Etu pra morom pra moi ke apni khan kinika support kurina, morom kurina moi ke aji iman age te jabole dise. Etu nishina brother Wireless Vlog ke bi apni khan support kuri dibi de, enia hoina sob manu viewer khan ke request kuri ase de. Thank you. Bye bye.